Imanyano yabasebenzi INeHAWU iyavutha ngumsindo. Le manyano ivakalise inkxalabo nanjengoko lisenyuka inani lamalungu ayo asweleka ngenxa ye-COVID-19. INeHAWU igxeke kabukhali isebe lezempilo eFreystata ngokuphanza ukuthobela imiqathango ebekiweyo yezokhuseleko ngaku-COVID-19. The department is basically not following the SOPs and the regulations of level 3 in a way that there's no patients that are being minimized. There's no health workers that are being given proper PPE, and we still feel that it's still not enough. Le manyano ityhola ngokuba abanye abasebenzi bezempilo abanezigulo ezithile bayanyanzeliswa ukuba babuyele emsebenzini, kodwa isebe liyaziphika ezi zityholo. It's disappointing to hear what the allegation by the said union is, because this Tuesday they had a meeting at the National Hospital where the management there was playing open cards in the Occupational Health and Safety Committee. Liyenyuka inani labasebenzi bezempilo basweleke ngenxa ye-COVID-19, nto leyo ishiya abahlali benoloyiko lokungena ezibhedlele. I was afraid to enter this hospital because of the numbers they are going up of corona. Yes, we are scared, but the problem is we need to get here every month for injection and the medication. Ngabasebenzi bezempilo abangamashumi-47 kweli phondo laseFreystata abaphulukene nobomi babo ngenxa yale ntsholongwane ye-corona.